Atau orang yang dipercaya oleh keluarga calon linto baru yang disebut juga dengan selangke. Saat berkunjung ke rumah calon dara baru. Adapun beberapa hal yang dibicarakan dan dipertanyakan oleh selangke pada prosesi ini adalah menjelaskan mengenai maksud kedatangan selangke. Apakah calon dara baru masih sendiri atau belum terikat dengan pinangan orang lain? Lanjut, lanjut. Bu Imam, lanjut. Lanjut, lanjut. Alhamdulillah, syukur keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt deungon daratan, nyang peujeuet insan dum manusia. Seulaweuet dan saleuem keu Muhammadan, Rasul pilihan Sayyidil Anbiya. Teuma óh lheueh nyan kamoe muliakan keu mandum angkatan po rumoh sinoe di Banda. Imum ngon geuchik, tuha peuet nyang kana sajan, hana tinggai tuha pakat, tokoh adat, serta banmandum syedara. Nibak uroe nyoe, dari Aceh Utara, troh kamoe keunoe u Banda meubeurangkat. Rayeuk that hajat hai Teungku, hantom lagèe nyang kaka. Alhamdulillah, hantom nyang kaka. Ya, silakan. Meudeungoe gah sinoe na sibak bungong. Nyoe keuh meutamong Teungku meujak peunyata. Ya, ya. Jadi maksud kamoe uroe nyoe na kheueh meujak cah raôh, supaya peungeuh mangat bak tapeugah-peugah haba. Insya Allah, alhamdulillah. Silakan, Teungku. Seunambong lidah, haba amanah Teungku Busri Junaidi seukeuluwarga. Aneuk kamoe nyoe nibak siuroe na geumeulumpoe leumah saboh rahasia. Geulumpoe sinoe na bungong sitahôn, mubèe that harôm sampoe troh keudeh u Aceh Utara. Oh, sampoe u Aceh Utara. Nyoe. Baik. Alhamdulillah. Gèt that neupapah Teungku hai neuteungku siôn. Ya, ya, ya. Bungong dalam ôn ceudah that rupa. Alhamdulillah. Watèe pih teungoh timang that saat buleuen purnama. Kadang pih salah, Teungku hai, kadang pih beutôi. Kadang pih cantôi ka syaitan peudaya. Aceh Utara memang Teungku teumpat lôn lahé. Tapi nyoe watèe lôn maté, nyan wallahu a'lam. Lôn jak meulakèe Teungku hai, Biet-biet ngon ikhlas that até, beu-ék kheueh meusampoe neubri lé Tuhan. Meumada óh noe bak kamoe, hai Teungku boh até, jinoe lôn pulang pike bak Teungku po rumoh sinoe di Banda. Alhamdulillah. Yo keu Tuhan, seulaweuet sajan akan Saidina. Seulaweuet keu Nabi Muhammad, pangulée umat ban sigom donya. Saleuem takzim nyang peurtama keu Teungku Geuchik nyang meuteungku tijik ngon rakyat lam desa. Ya. Lheueh nyan saleuem lom keu Teungku Imum, ureuëng nyang maklum bidang agama. Lheueh nyan saleuem keu tuha peuet, tuha pakat, tuha adat, bandum rombongan nyang ka troh neuteuka dari Aceh Utara. Meunyoe meulumpoe malam Jumaat, lagi lom teumpat buleuen purnama, ya, teuntée lumpoe nyan lumpoe beutôi that, lumpoe nyan meuhat, lumpoe aulia. Nyang keu lagée nyan lumpoe nyan. Aneuëk leuek putru ateueh rhueng gunong, jipe jitamong lam keubon raja. Hana lom soe tanyong bungöng nyan, hai Teungku, sampoe óh neuhat uroe ka. Bak beurajeuen timoh dalam gunong, bak lungkiek gunong kayée meuganöng simeudang ara. Gohlom na soe ranté bungöng nyan Teungku. Gohlom na soe tanyong bungöng nyan mantong bak jandeng muda. Teungku ba kumbang, Teungku boh até, bak kamoe sang nyoe glé meunan umpama. Teungku jok rangkeum, Teungku ka reuem lé. Bungöng lam tangke ka jeuet Teungku tanda. Alhamdulillah. Setelah, adapun hal-hal yang dibicarakan dalam prosesi ini, Amerano, bungöng jaroe yang dibawa sebagaimana halnya pada saat cara menjadi mat meulimpah, pintoe ka teuhah kamoe meuteuka. Rasalah meutamong kuta. Bak Teungku gah rijang, padum peuha Teungku peuteundée. Rahmat bak Tuhan, uroe ngon malam talakée doa. Neubi ya Allah, até beuseunang, dada beulapang, bandum rombongan nyang ban troh teuka dari Aceh Utara. Boh meunjée Teungku hai, tatuka ngon méuh, boh reungeuh tatuka ngon padé. Keu soal jilamé peuha neudeungoe beudeuh. Seubab nyoe peureulée keu breuh Teungku, kon peureulée keu padé. Teuma sak nyoe soal peuha na Teungku tanyong bah lé lôn peugah, tapi payah lôn musyawarah siat ilée ngon keuluwarga. Jilamé geupeugah 13 manyam méuh geuyue ba peuha. Meunyoe 13 manyam méuh peuha lagée nyang ka Teungku peugah, ya, ya. Alhamdulillah, siap kamoe ba. Alhamdulillah. Teuma bacut lôn tanyong bak Teungku meutuwah. Ya, ya. Peue na suah tamah nyang na soe kama? Oh, na, na. Gét, gét. Alhamdulillah. Bungöng imawo keumang seuulah nyang leupah ceudah seulanga dara. Kru seumangat, rahmat meulimpah. Hana payah tamah nyang Teungku ka soe kama. Alhamdulillah. Setelah prosesi mengubah tanda, keluar kampung dan selanjutnya lamanya tenggang waktu. Jika waktu menikah ditentukan bersamaan dengan waktunya peulinto, maka dalam prosesi meuranok ini juga ditentukan dalam dalu seperti dodoi, meuseukah. Nyoe keu soai ranub, pajan jeuet ureuëng nyoe bandua. Jika dilakukan di rumah dara baru, maka sebelumnya telah dikomunikasikan antara kedua belah pihak tentang jumlah rombongan linto baru serta tikar tempat duduk rombongan jak peungon linto. Seperti ranub baru, emas sebagai kain pun, serta keluarga sesungguhnya dan bukan rekayasa. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. وخلق منها زوجها. Di sini kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Haji Muzakkar Agani, SH, jadi saksi nikah di pihak dara barô. Sementara untuk menjadi saksi nikah di pihak linto barô, di sini kami mohon kesediaan. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Busri Junaidi, lôn peunikah Afna Ernika, aneuk kandong lôn, keu gata, deungon jeunamé 3 blaih mayam méuh tunai. Lôn teurimong nikah Afna Ernika, aneuk kandong bapak, keu ulôn deungon jeunamé 3 blaih mayam méuh tunai. Alhamdulillah. Insya Allah ka sah dan ureueng nyoe bak uroe nyoe ka sah menjadi suami isteri. Oleh sebab karenanya, bacut mungkin nasihat daripada geutanyoe bersama kepada aneuk tanyoe, nyang mudah-mudahan eunteuk jeuet keu mungkin keu saboh nasihat dalam kehidupan rumah tangga. Saudara Busri Junaidi dan Afna Ernika, bak uroe nyoe droeneuh ka lheueh geupeunikah. Artinya, droeneuh bak uroe nyoe ka habéh masa lajang dalam udép muda droeneuh. Mulai uroe nyoe sampoe satu detik droeneuh, keumana pun neujak, ho pun neumeulangkah, nyoe harôh neuingat rumoh. Karena i rumoh ka na dara barô nyang preh. Apabila droeneuh sampoe meugreb goh trok keunoe lam rumoh, nyoe ka teuntèe dara barô i rumoh até ka meuduek-duek. Ho ka suami lôn, ho ka linto lôn that goh kuwoe. Maka oleh sebab karenanya, ketika droeneuh ka lheueh keureuja, droeneuh langsong woe rumoh. Hanjeuet lé duek keudè kupi, karena nyan meurupakan saboh hai nyang hana gèt. Adapun nyoe reuncana hana neuwoe, mungken neubi thèe bak ureueng rumoh. Boh padub neuwoe supaya ureueng rumoh nyoe adalah bèk seumpat susah. Karena susah ureueng inong nyoe merupakan jeuet keu sakét, jeuet keu sakét nyoe geutanyoe juga nyang akan singoh mengalami akibat. Kemudian nyang kamoe harapkan kepada ureueng droe mandua, apabila rumoh tangga droe nyoe ka lheueh teubentuk, ka gèt, nyang penting-penting bèk sagai-sagai tuwoe droeneuh keu Allah. Uroe seumalam seumayang limong watèe nyoe, beurapa pun sibuk geutanyoe, seuhebat apa pun geutanyoe, nyoe bèk tuwoe. Keutika geutanyoe toe ngon Allah, beuna tateupeue bahwasanya Allah toe ngon geutanyoe. Meunyoe Allah ka toe ngon geutanyoe, beurayeuk apa pun masalah lam rumoh tangga, insya Allah, Allah pasti akan geubri jalan keuluar. Allah akan geubri peutunyok bak ureueng droeneuh dan bak geutanyoe bagaimana untuk menyelesaikan rumoh tangga. Teutapi nyoe jiôh ngon Allah, ka teuntèe droe ngon Iblih, droe ngon syaitan. Nyoe beuteupeue, Iblih ngon syaitan hana galak rumoh tangga geutanyoe bahagia. Tiep uroe akan jipeukaru, tiep uroe akan jigoda. Kiban cara rumoh tangga geutanyoe beubèk bahagia dan beuhancô. Keumudian juga kamoe harapkan keupada ureueng droe mandua, nyoe uroe nyoe ka meunikah ka niat ikhlas lillahi ta'ala, maka niatlah bahwasanya ingin mempertahankan rumoh tangga nyoe untuk selama-lamanya. Artinya rumoh tangga nyang gèt, rumoh tangga nyang geugaséh lé Allah. Dan bukan hanya di dunia nyoe mantong rumoh tangga nyoe tapeutanggung jaweueb Allah, tapi juga singoh di uroe akhirat rumoh tangga nyoe tapeutanggung jawabkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan terakhir sekali, kamoe harapkan kepada droeneuh dara barô, bahwasanya droeneuh siat teuk akan jeuet dan ka jeuet kepada istri, maka jadilah istri yang salehah. Mudah-mudahan dengan istri yang salehah nyoe, bagi kamoe ureueng agam, bagi kamoe teungku linto nyoe,